Hello guys, hello people. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to your location, wherever you are watching me from. If this is your first time of coming across my YouTube channel, please guys, consider to subscribe to my YouTube channel. Follow me on Facebook page, follow me on TikTok, same name, YouTube Secretary. And for my subscribers, thank you guys. I really appreciate. Abeg guys, una still dey help me, still dey share my video, abeg. For my TikTok follower, abeg. Thank you and God bless you. Abeg o, una still dey share my video, una still dey invite more friends for me. Thank you guys. Don't forget to press the notification bell. Leave your comment down below, whatever you think about my video. Thank you and God bless you. Guys, we wan talk about Davido wey dey celebrate his 31st birthday. For those of us wey no know Davido, Davido na Nigerian musician wey welcome set of twins few months ago, and now e still dey celebrate e 31st birthday. Una no see am say na double celebration. Although few months ago, abi last year, I no just remember the time, the pikin wey be say this girl still born for am come still bear RIP. Then e never still reach 1 year, abi maybe a year plus, na dem come welcome these two pikin at the same time. You know say am say na double blessing. At times wey something still go like this, person no dey pray that kind thing for person enemy, say make person wey near am come bear RIP. But see am now, God come give am two at a time. That one and the one wey dem for come born follow that one, the two come come once. So double celebration, happy birthday to OBO Davido. Guys, wetin we wan just really talk about now, the way that the first pikin wey this girl born for am, wey take bear RIP. For those of us wey no know, they say the pikin go enter swimming pool wey dey their house. So from there na the pikin take bear RIP, and they accuse, they say na the nanny hand na dem leave am for. So how e come take happen, dem no come know. Okay, now dem dey celebrate this birthday, then dem still leave those two baby wey be say God still take bless dem again, leave am for people hand. I no know, because everybody dey entitled to their own opinion. My opinion na be this, be say e still dey right make dem still leave am for people hand again. At times we no just dey come here to come talk, but we just still discuss within ourselves for us to correct ourselves, then take sense for things wey we dey see for social media. Funny things dey here, but sense still dey for social media. Everything na dey. Who ready say e wan come learn better thing, go learn am. Who ready say no wan still learn better thing, say another thing come still learn, you go still see am. Everything dey for social media, everything dey for Google. If you Google am out, you go see am. So guys, now we pray say na the better things na we go learn for inside by the grace of God. So e dey right now, maybe say dem still leave those two, na dem still leave am for people hand again. If e be say na event wey be say, because you no fit carry those pikin go there, 'cause people wey be say dem dey carry smoke for there. People wey dey drink, dem dey there. So dem no fit go carry pikin wey dem just new come life, make dem go carry am put for center of them. The best thing, the girl no go dey house, make e suffer stay with them. Abeg, abeg, guys. Anybody wey be say e don dey born or you get younger ones, abeg, make we dey take care of all those pikins dem wey be say dem dey come. Whether don dey waka o, as far as say never fit dey take care of himself, abeg, make we dey take care of them. Make dem dey become priority to us. Make we dey use wetin we dey see for this social media, make we take dey learn. Especially for nanny, make of us, make dem dey careful for nanny body. Because nanny sef get problem, we get yo for body. So make everybody, make dem dey careful for nanny body wey dem dey leave pikin for. Because different different news dey dey everywhere, say, see wetin happen o, see wetin nanny do o, see wetin nanny do o. Abeg, make we dey careful. If the people wey be say something happen to, dem no get sense, We wey dey watch them, we wey dey let sense for inside. Abeg. Guys, if you see sense for inside my talk, abeg subscribe and bye.